Di sana. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sini kami mau demo tentang laporan EAS pengolahan citra digital. Untuk soalnya sendiri, yang pertama diminta untuk implementasikan fungsi peningkatan mutu citra pada domain spesial. Yang pertama pengolahan pixel, pengolahan histogram, pengolahan mask atau smoothing, pengolahan mask dan sharpening atau noise. Yang kelima image restoration, keenam image morphological dan disajikan dalam GUI dan didemokan. Pada tahap yang kedua, tahap segmentasi, yaitu implementasikan fungsi segmentasi, deteksi tepi. Yang kedua ada thresholding, yang ketiga clustering, dan sajikan dalam GUI dan demokan. Yang terakhir tahap pengenalan objek, jadi implementasikan fungsi klasifikasi citra dengan traditional machine learning atau KNN perceptron, NN SVM, dan deep learning atau scratch pre-trained, dan sajikan dalam GUI dan demokan. Jadi untuk kode programnya sendiri di tahap praproses ada beberapa hasilnya. Di tahap praproses ada beberapa step, yaitu RGB to gray. Dari citra asli kita ganti ke RGB to gray, kemudian image negatif, ditransformasi log, box filter, noise, dilasi, dan erosi. Kemudian pada tahap segmentasi ada citra asli ke deteksi tepi, thresholding, dan clustering. Dan untuk kode programnya, kamu nggak MATLAB apa laporan? Hah? Mbak? Sembarang, masih sembarang. Aku yang buka laporan kok saya. Yes. Ya Ayo. kan buka MATLAB gak apa-apa. Mulai iki ya, box filter ya. Iki box filter kan inbox filter iki. Hah? Iya. Oh, jelasnya iki kan. Yes. Oke, yuk. Yang pertama itu harusnya nanggone RGB to gray ini. Iki. Enggak, menisor. Ono RGB RGB dhewe, khusus RGB to gray dhewe. Di sini. Kemudian untuk yang soal kedua yaitu pada tahap segmentasi terdapat filter thresholding. Ini merupakan salah satu source code-nya. Kemudian ada filter untuk mendeteksi tepi. Dan yang terakhir ada filter clustering. Oke, pada soal pertama, jadi ini soal yang pertama untuk pengolahan yang praproses. Ada pengolahan pixel, pengolahan histogram, smoothing, restoration, dan morphological. Jadi yang pertama kita import gambar dari dataset yang kita punya sesuai dengan tugas pertama, yaitu tentang AI di MRI.
Kita ambil salah satu dengan nama ex1.jpg. Gak gelem mlebu ta? Oke. Kita ambil import gambar dengan nama ex1.jpg. Itu MRI dari gambar otak manusia. Kemudian kita jadikan menjadi grayscale dengan fungsi RGB to gray. Pada pengolahan pixel ada image, kita bisa merubah menjadi image negatif, transformasi log. Kita lihat untuk histogram dari gambar tersebut. Kemudian untuk di bagian smoothing kita menggunakan box filter. Kemudian di restoration kita menggunakan fungsi noise. Di morphological ada dua fungsi, yaitu dilasi dan erosi. Untuk soal yang kedua, yaitu tahap segmentasi. Pertama, mengimport gambar. Kemudian kita coba untuk yang dari citra asli ke filter thresholding. Kemudian ada juga untuk mendeteksi tepi. Dan yang terakhir ada clustering. Ya, di sini saya akan melanjutkan penjelasan yang tadi. Di sini ada tahap pelatihan, yaitu file pelatihan digunakan untuk mempelajari data latih untuk klasifikasi jenis gambar, dan file pengujian ini digunakan untuk menguji data untuk klasifikasi jenis gambar, dan klasifikasi ini terdiri dari segmentasi dan ekstraksi ciri dan klasifikasi gambar. Untuk source code-nya ada sebagai berikut. Nah, untuk hasil dari pelatihan uji coba data uji tersebut akan menampilkan hasilnya yang akan dijelaskan oleh teman saya. Oke, jadi untuk yang pertama kita import gambar aja langsung dari data uji. Jadi yang akan kita uji untuk contohnya di data yang kita mau uji apakah gambar otak ini termasuk klasifikasi gambar otak, pilih yang 4 perfect.jpg. Untuk segmentasinya, ini hasil segmentasi. Untuk ekstraksi ciri, RGB-nya hasilnya berikut, dan klasifikasinya ini termasuk gambar otak. Jadi kita pakai dua dataset, otak dan gambar rongsen otak dan rongsen paru dari MRI. Kemudian ini untuk yang data uji paru-paru. Ini segmentasinya, ekstraksi cirinya tetap ada hasilnya RGB, dan klasifikasinya di paru-paru. Itu penting. Oke, terima kasih atas penjelasan dari hasil ini pelatihannya. Sekian dari kelompok kami. Mohon maaf jika ada salah kata atau salah penjelasan. Saya akhiri. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oke, wes mari. Yeay.